Day 2, ni ni nina Chafetz Chaim. Previously, the Chafetz Chaim explained the true source of this ongoing exile. Tua kaimanga i um u hi Chafetz Chaim in ahilchen tai ti chu ibola, ajeh ipi pen tah ham ti pa chu. He stated that the sins of Lashon Hara and Sinat Chinam of past generation would not cause Hashem to withhold his presence from us. Khang masa langa, Beit Hamikdash ana kisuhset khanga, Lashon Hara toh khat le khat kimuda tona ana um mana chu tu khang geiya hin, eiho eigot pouvinte. It is our own sins that keep Hashem from drawing near to us despite our constant prayers. Eiho hatah uva itao jeng vang uva, Hashem in ama le ama chu eiho a kona kikoi gamlhatna jeh chu, eiho le eiho chonsetna jeh ahi bouvin ahi. Khang masa ho chonsetna jeh ahipoi. The Chafetz Chaim says that if we analyze our sins, there is only one that can be so powerful as to cause Hashem not to redeem his beloved children. Chafetz Chaim in asei bena chu ipi ti asei em tile, ichonsetnau ho hoitah in kikhol teng taleu, thil khat vang um e ti hi chu. Ipi dinga Hashem in eiho, ipi dinga Hashem in achate angailut pen dinga ana kilhen te chu, ipi ding pen tah chu, amaho a kona kikhin gamlha ahi dem ti hi ajeh khat bou aum e ti chu, ipi ham tile hiche chu, Lashon Hara chonsetna ahi e ti hi chu. It is simple logic. Hiche baithet ahi e ti hiche hettheina ding chu. If Lashon Hara and the Sinat Chinam, which it caused, had the negative spiritual power to destroy the Beit Hamikdash, then certainly it has the power to prevent the rebuilding of the Beit Hamikdash. Ijeh inem itile, Beit Hamikdash hung kisuhset khanga chu, Lashon Hara jeh a hung kisuhset thei ahi a le, hetthei tah chu la, tu khanga jong hiche chu um nalai jeh a chu Beit Hamikdash hung kisa phalou ahi e ti chu. Beit Hamikdash hiche chonsetna chun, Beit Hamikdash hung kisah phat kit ding pa chu aven doh, aven ahi e ti chu. The Chafetz Chaim brings many sources to support this point. Chafetz Chaim in hiche athusei chu support na dinga a source tampi tah ahin pe ti chu ipi ipi asei e. In Parashat Shemot na, the Torah relates the suffering of the Jews in Egypt. Egypt a Israel chate ana genthei dan ho chu asei uvin ahi. Akisei in ahi. The Torah states that Moshe, who had grown up in Pharaoh's palace, went out among his people and shared their pain and suffering. Pharaoh insunga kona Moshe Rabbeinu chun apotdoh in chule mipite ho lah a, mipite ho chun itobang genthei athoh am ti vetna dinga ana potdoh jin ahi ti chu. In his wandering among the Jews, he encountered the nurturer's pair, Dathan and Aviram, who informed him after he killed an Egyptian who was attacking a Jew. Dathan toh, tua khatvei akapotdohna a chu ipi ti ham itile, Dathan toh Aviram ana kidel hon a, ana kidel hon chu agakham got na ahi a le, Dathan toh Aviram in ipi asei em. Ibola nangin keini chunga thu nei got ham. Ijeh, nangin nathusei hi, slicha. Jan hi a, Moshe Rabbeinu chun Egypt mi ana tha chu ihet u chu. Hia chu Dathan toh Aviram in jan hi a Egypt mi natha chu kahai hon lou ding ahi sa, mi chu lengpa koma gasei doh ding ahi e tia asei chu. Ahile hiche chu Shemot bung 2 chang 14 a ipi hung kisei. Tun athu ahung kihedoh tai ti hi chu. Ipi ham athu hung kihedoh chu, Moshe Rabbeinu in tun athu ahung kihedoh tai ti chu. Hilanga mi agatha chu athu chu akihedoh ti, akihedoh e tina ahipoi. The Midrash interprets this to mean, "Now I understand why the Jewish people are in this terrible exile." Ipi dinga Egypt gam a kaimanga hibanga genthei thoh a um u ham ti pa ajeh tun kahedoh tai tina ahipouvin ahi. It is because they speak Lashon Hara. Lashon Hara ahou jeh, asei jeh uva, tuchan geiya chan a hi kaimanga um jing jeng u ahi ti chu. Ijeh inem itile, Dathan toh Aviram jong chu akidel hon a chu, Moshe Rabbeinu koma chu, ipi dinga nangin keini chunga thu nei got ham. Jan hi a na mi tha chu kahet hon lou ding ahi sa ham, kagasei doh hon ding ham ti chu. Hichu Lashon Hara gasei got hon tina ahita chu. Hiche jeh tah tah chu, tuchan geiya, hiche thu ahat jeh tah tah chu, Egypt gam a genthei ti hahsa athoh u ahi e ti pa chu, Moshe Rabbeinu in. Hiche thu hi kahin hedoh tai tia chu asei chu aseina ahi e ti chu, Lashon Hara chu aseina ahi e ti chu, ahin hedoh tai ti chu. The Chafetz Chaim also cites the episode of the spies who were sent to scout out the land of Israel in preparation for the Jews' conquest of it. Chafetz Chaim in khat ahung sei be kit a ipi asei tam itile, Meraglim ho chu, gamvelhi a che ho chu, amaho Israel, Egypt, Israel gamsung galo dinga che ding kon uva Meraglim ho ache u chu, amaho chungchang thu ahung sei kit in ahi ti chu. Their negative report was Lashon Hara against Hashem precious land. Amaho in ahin thulhut u chu ipi ham itile, Hashem gamtheng chungchang thu a Lashon Hara ahin sei u ta chu. The Jews wept over this report on the night of Tisha B'Av. Hiche chungchang thu hi ahung lhun phat na chu Meraglim ho, gamvelhi a che ho chu ahung kile uva, Israel gamsung mihem um ho tijat um thei dan adu ada ho chu ahin sei uva, kona chu Israel chate ho chu kicha behseh uva, Tisha B'Av nilhah a hi kap tijat akap tauve ti hi chu. And it was this sin, chule hiche jeh tah tah chu, that ultimately led to the destruction of the first Beit Hamikdash. First Beit Hamikdash chu akisuhse, hiche jeh tah tah chu first Beit Hamikdash hung kisuse chu. Ipi seina ham tile first Beit Hamikdash hi Tisha B'Av ni a kisuse chu. Ibola Tisha B'Av ni a, ni khel khel a chu hung kisuse ham tile, Tisha B'Av ni a chu Meraglim ho chu, gamphali a che ho chu hung kile uva, chule Israel chate koma gamsung chungchang thu lashon hara seipeh phat uva chu Israel chate chu Tisha B'Av ni a kap uva amau chu akichat jit uva chu. Hijeh a chu Tisha B'Av ni khel khel a Holy Beit Hamikdash hung kisuse ti chu. Hashem declared, Hashem in tin aphongdoh e, "You wept in vain. I will establish this night as a night of weeping for all generations." Nangho hin tua hi nakap u ahi ti chu, Israel chate koma chu. Nangho in tua hi hiti a kap pan na bei dinga nakichat man jeh uva Israel gam chu thing chungchang thu a lashon hara hung kisei ho chu nakichat jeh uva tua hi nakap u ahin, apan na bei dinga nakap u ahi. Hijeh a chu tunin lha nakan nikho hi atonsot uva nakan nikho dinga kahin pudoh ding ahi tia Beit Hamikdash hiche nilhah a chu hung kisuse chu. The Chafetz Chaim provides further proof. Chafetz Chaim in tua hi ahin sei be in ahi. The Torah states, Torah in tin asei be dungjuia chun, "Arur makeh re'ehu basatir." Curse is he who attacks his friend secretly. Devarim 27:24 a kisei dan dungjuia chu, hiche aloipa aguhthimsa gaseisepa chu gaosap in um hen ti chu. As Rashi explains, Rashi in ahilchetna chu, this is a reference to lashon hara, hichun lashon hara seina ahi ti chu. A person who speaks lashon hara is cursed. Mi khat chun lashon hara asei ahi a le, hichepa chu gaosap changa ahi. The Talmud Arachin 15b. Talmud a Arachin 15b a kisei dan dungjuia hitin asei be in, he goes further. Comparing lashon hara to a denial of God. Mi khat chun lashon hara asei a le Pathen aumpoi ti ahi. The Chafetz Chaim then offers this final point. Chafetz Chaim in source achaina ding ahin sei be kit in, the Midrash, Devarim Rabbah 6:14, Midrash a Devarim Rabbah 6:14 a kisei dan dungjuiyin, Hashem says, Hashem in tin asei in ahi, in this world, hiche leiset chunga hi, because there is lashon hara among you, nangho lah a lashon hara aum jeh a hi, I withdrew my presence from among you. Nangho lah a kona kaumpina pa chu kaladoh ahi ti chu lashon hara jeh a. Like a letter directly from Hashem, clear and unambiguous. Hashem a kona direct nga letter tobang ahi jeng e ti chu Midrash asei chu. Direct nga Hashem in eiseipeh chet jeng u ahi e ti chu. The message of this statement is incredible. Hiche laiya thu hung kiseipa, Midrash hung kiseipa hi atijat, ajeh jang aumpoi ti chu. The Beit Hamikdash has not been rebuilt, the Shekhinah is not in our midst because of the forbidden speech we utter. Tuchan geiya Beit Hamikdash hung kisa phalou a, chule Shekhinah in eiho eihung umpi lou hi, ajeh dang ahipoi, eiho kikah lah a lashon hara ahat jeh ahi ti chu. Hichan chu hung hinte le, ni channa a dinga. Toda rabah.